Scena druga. Pod murami Gnezna wał. Kirkor zdobytym mieczem ze skrzydłami na barkach wchodzi na czele wojska. Chorągwie rozwinięte, trąby grają. Człowiek, co się oberło lachów upomina, nie chciał wystąpić w szranki. Jak podła gadzina kryje się, a zebrawszy, co mówię, ten podły, obietnicami, złotem, zakupiwszy sobie mnogich stronników, rycerz z nieznanymi godły walką chce tron owładnąć i na moim grobie stanąć jak na pierwszym szczeblu królowania. Mnodzy rycerze nasi, niech nas Bóg ochrania od takiego szaleństwa i takiej ślepoty, mnodzy nasi rycerze przeszli pod namioty jasnego oszukańca, lecz Bóg patrzy z nieba w serca ludzkie. Nam zdrajców przekupnych nie trzeba. Skoro przybędzie popiel, po którego w lasy posłałem trzech rycerzy, z orlimi hałasy rzuciemy się na złoty obóz samozwańca. Do rycerzy stojących na murach. Wy zamykajcie bramy. Niech z każdego szańca na pole walki patrzą mnogie samostrzały. Gdybym ja przegrał, zginął, to jeszcze te wały długo bronić się mogą. Niech wam siwe głowy przypomną w chwilę strachu, że mur południowy najsłabszy, że tam trzeba postawić mur ludzi. Ale da Bóg, że miasto jutro się obudzi wolne od zgrai łotrów. Zwyciężysz, Kirkorze! Jak Bóg da! Ach, kiedyż ja przyłbicę złożę? Kiedyż wrócę do żony? Kiedyż ujrzę koniec krwawym sprawom królestwa i rozbojom? Goniec! Wchodzi goniec z kurzawą ukryty. We trzech wysłani w bory. Nie przyprowadzacie pustelnika popiela? Okropność! Czy w chacie nie znaleźliście starca? Mów! Walka na nas czeka. W celi nie było starego człowieka, lecz na skrzypiącej gałęzi przed chatą trup jego wisiał na grubym powrozie z białymi włosy i z podartą szatą wicher się bawił i trupa kołysał jak stara mamka. Trąbić po obozie hasło do walki! Los jemu dopisał do śmierci, gonił nieszczęściem i zabił nieznaną ręką. Serceś mi osłabił twoją przypowieścią. Spraw się dobrze w boju. Mówisz, że wisiał? W pustelniczym stroju wisiał przed chatą. Na nieszczęsnym drzewie wrona krakała. Idźmy. Niech w powiewie tańczą chorągwie. Idźmy. Ścisnąć szyki, nadzieja w męstwie. Niech zaczną łuczniki. Wychodzi z wojskiem.